Mersi, bann kamarad. Toudabor, au fond de mon cœur, mo remersie tou bann kamarad, bann zenn, bann madam, bann exekitif Curepipe, tou bann ansien travayis, tou bann kamarad ki retourne pou la réussite de ce congrès kot nou akeyir Dokter Navin Ramgoolam. Bann kamarad, toutswit, mo pou pas zot Dokter Arvind Boolell ki pou donn so mesaz. Mo pe get enn kou laba, ki parke laba la? Ah, nou, non. Ena enn lamare imenn isi. E ou kone, kan ena sa saler imenn, e dan ki direksion li pe mete? Direksion Parti Travayis, direksion Ramgoolam. Kifer? Ou le fer ladiferans, ou trouv ladiferans. E zordi, dimoun pe dir, ah, nou non, parski nou ena enn gouvernman total los. Sa ki ou ena, enn gouvernman total los. Me eski nou pou res dan nou lakaz? Eski nou pou desann? Non. Eski nou pou leve? Eski nou pou bouze? Me nou pou bouze avek enn mesaz. Bizin fer zot lev pake, kit zot telefonn ale. Parski sak dosie ki zot touse, zot pa zis bril zot ledwa, me zot pe bril sa pei la. Dosie ou koumanse, vanzans politik. E nou kone ki lakominote internasional inn dir. Kan ou trouv Lamerik, lor so komite de drwa imin, dir ki dan Moris pe fer vanzans politik. Kan koumansman nou ti pe dir sa, ti ena dimoun pa ti krwar. La, ena enn lot lekip, dirize par Madam Blair, apel Omnia, li pe dir dan Moris pena vanzans politik. Pa mwa ki dir sa. Misie ki ti prezidan Bar Council, arestasion arbitrer, koumanse par Ramgoolam ou desann mem. Eski ou pou toler sa? Non. Me si ou pa pou tolere, nou bizin leve. Nou pa bizin lakrint. Pa parski zot inn tous enn ti kamarad ki travay dan DBM, li kapav MMM, li si dimoun. Li kapav pe travay dan Labank de Maurice. Li ti kapav pe travay dan CWA, dan Wastewater. Nou bizin leve e dir non o dominer, parski Parti Travayis ti ena sa saler imenn. Li ti kone ki apel rekonsilie devlopman ekonomik a lavi sosial. Zordi, kan tou rapor pe sorti FMI, rapor Moody's pe dir ou pei la andete, det piblik grav. E ou ena pou get ou dan lavi toulezour, get ou roupi kouma pe vinn pli tipti. Get ou roupi kouma pe vinn pli tipti. Investisman zero. Ekonomi, dimoun pa pe kapav fer lekonomi. E si sa kontigne, e li pou kontigne sa, sa Pravind Jugnauth sa, ki ete sa papa? Li koumadir, ou kone ki Lenn inn fer avek Moris? Ou kone ki Lenn inn fer Moris avek sa, avek zot apel tax lor doub inpozision la, inn tir tou sibstans ladan. Abe Jugnauth, se enn koki vid. Avek ou san li, gouvernman pou bizin boure ale dan sa pei la. Gouvernman pou bizin ale. Kan ou get dosie par dosie, BAI, 6 miliar sorti dan lekonomi. 6 miliar. Lor, pri petrol pe bese dan lemond. Xavier Duval ti dir ou pou bes sa par 12 roupi lit. Zot ogmant sa 4 roupi, tir sa dan ou pos. E zordi bann dimoun ki ti Brahma, ki ti met klas dan Brahma, Superclass Bancoult, dan Britam, dan Asset Management, pe desann lor lari. Ou kone kouma revolision ti koumanse dan Tunizi? Ou tous enn zenes, parey kouma pe met an peril sa bann zenes ki pe travay dan sekter offshore. Lor 25, lor 100 zenes, 25 pa pe travay. 9000 gradie san somer, 14000 zenes pa kone kot pou ale, e la pe tom dan fleo ladrog. Ladrog sintetik pe fer bal dan sa pei la. Eski nou pou res trankil? Eski nou pena disan dan nou lekor? Eski nou krwar tou nou bann zanfan pe mor divan nou? Be nou bizin leve. Parski an Parti Travayis, li ti trouv diferans. Zordi dokter dan lopital pa pe gagn allowance. E kan zot pa pe gagn allowance, laba pe donn fami 350 000 roupi kouma avoka. Mwa, mo dir ou enn kiksoz. Li inportan ou konpran ki apel ladiferans. E nou bizin leve, parski dan politik, dan politik, pena politik lese ale, pena politik diayde. Dan politik, kan ou fer politik, ou redonn li so let de nobles, nou retourn ver valer travayis. E mo kontan dan lafoul zordi, bann kamarad ki yer ti lwin nou, li kapav apel Gérard Collin, li kapav mo kamarad ki sorti Natli, sorti partou, partou. Zordi mo trouv Jacques Chateau la avek tou lekip Parti Travayis. Ar Parti Travayis, lavenir pou zenes. Nou garanti seki nou apel rekonsiliasion sosial ek lekonomi. Retour aux sources, retour avek lord lider Parti Travayis, retour aux valeurs travayis. Mersi boukou.